Kurmancî. Ma ne Soran ne Goranî. Ma ne esîr ne bindestî. Ma ne lehçê, ma ne dewî. Ma Zazayî, ma heyênî Zazî ma. Şarî ma, egît ma. Ma heyênî, heyênî, ma heyênî, heyênî. Ma Zazayî, ma heyênî Zazî ma. Şarî ma, egît ma. Ma heyênî, heyênî, ma heyênî, heyênî. Ma ra vonî şima kom î? 50 milyon ma Zazayî. Dest xo bidên deston yobîn. Bi hevaltî, bi biratî. Ma Zazayî, ma heyênî Zazî ma. Şarî ma, egît ma. Ma heyênî, heyênî, ma heyênî, heyênî. Ma Zazayî, ma heyênî Zazî ma. Şarî ma, egît ma. Ma heyênî, heyênî, ma heyênî, heyênî. Dersim, Çolîg, Darêyênî, Xarpêt, Çinguz, Çermûxanî, Sörek, Hezro, Varto, Mutkî, Licê, Bucax, Argowanî. Ma Zazayî, ma heyênî Zazî ma. Şarî ma, egît ma. Ma heyênî, heyênî, ma heyênî, heyênî. Ma Zazayî, ma heyênî Zazî ma. Şarî ma, egît ma. Ma heyênî, heyênî, ma heyênî, heyênî. Silaxona Pitirgera, Palo, Dîcle, Aksaraya, Arcak, Sason, Ardahana, Sivas, Palo, Erzincana. Ma Zazayî, ma heyênî Zazî ma. Şarî ma, egît ma. Ma heyênî, heyênî, ma heyênî, heyênî. Ma Zazayî, ma heyênî Zazî ma. Şarî ma, egît ma. Ma heyênî, heyênî, ma heyênî, heyênî. Merheba şima heminir, şima heme xeyr omê rinê, sarî çimon ser. Kêf şima, hal şima, wezîyet şima. Allahu Teala şima kêfa mehrum nikir. Şima îmona saliqa mehrum nikir. Allah Teala her wext weşî, kêfî, saliq, sihet bid şima hemin. Huzur berz kyon şima hemin. Eke yena çarşû milet vana Yaqub, mi ra nîvan Yaqub. Van Yaqo. Yanî tevera mi ra von Yaqo. Şima vac Yaqub iz, vac Yaqoz, kêf mi yen. Yanî yers nîbena. Von Yaqo, ti dî binêk vinên, ha von Yaqub. E vana ti vêrcon va Yaq. Ti eynî Yaqa dewam kên, ti nîvon Yaqub. Von Yaqub, von şewê yenî yena şewê cum'e, von mi heme kît nişên ro ma von ha, Yaq eka, Yaq eka rinê dîyeron von. Mi va bo ti honê va Yaq. Ya von mi xwu şaş ke. Mi va vaj, vacên, tevera ma şima ra, ma ti ra von Yaq. Wellahî yers nîbena. Şima onca xeyr omê sarî çimon ser, ser ekran Zaza Televîzyonî. Viraştê ma programa dewam ken. Vindetiş çin. Heyonê dinya weşi ma hê dewam kên. Bi îzin Allah, îzin pêxember. Ömşuz honê dihêb dîyerbaz xo ma gurêt, wirdiz Xarpêta omê. Xarpêta heyon itya yin xeyr omê, sarî ser, çimon ser omê. Yol omeyî Ferhat. Ferhat, wellay mi soy ismî ke xo vîra yaw. Ferhat Ortağ. Mi zonên Ortağ ib. Ê mi zonên Ortağ ib. Ferhat Ortax. Yonê zî yo wayê ma, kêneka delal a, hem sot ya weş, hem şexsîyet ya zaf weş. Mi ci r telefon ke, va Yaqub abi, zazakî nîzona, rona nat ez şinasnena, ya û babî ya pîya, lomê babî ya Memet, lomê ya z Mursîme, waya Mursîme. Mi va to bayê xwu pîya berên, va sarî çimon ser, yin iz êmş yên itya, ma hîryemi dîyeron weşon, Homa biyar werî, ma şima r von, wa qe zemon nîb vîn, qirban, heyran, xal ma, ap ma, pîrik ma, xalê ma, way ma, xuêrt ma, qij qijkêk, qij qijkêk, şima kom vêr ekranon de silom Allê şima hemin honê. Ma aka dîyerbaz xwu vêrîn gên. Dîyerbaz ma Ferhat Ortax. Ma vaj Ferhat Ortax. Ma Ferhat Ortax gên mîkrofon ma don ci, Homa biyar werî, ma dîyerêka weş von. Ha! Rindê, rindê, qelenê rindê, bay tu bimir, rindê Zazo, rindê, rindê, qelenê rindê, bay tu bimir, rindê Zazo. Ez a wexta tu vînena, dêst mi ling mi şin tîmyona. Ez a wexta tu vînena, dêst mi ling mi şin tîmyona. Rindê, rindê, qelenê rindê, bay tu bimir, rindê Zazo, rindê, rindê, qelenê rindê, bay tu bimir, rindê Zazo. Saet weş, kek Ferhat, saet weş, bavî mi. Fistonê tu çi xatarî, beşnê tu wa derga barî, qey tu sez do lajî şarî, laqê çim tu siyay bî kuarî, qey tu sez do lajî şarî, laqê çim tu siyay bî tarî. Rindê, rindê, qelenê rindê, bay tu bimir, rindê Zazo, rindê, rindê, qelenê rindê, bay tu bimir, rindê Zazo, rindê, rindê, qelenê rindê, bay tu bimrim, rindê Zazon. Rindê, rindê, qelenê rindê, bay tu bimir, rindê Zazo. Teşekkür keno. Öncelikle Yakup abi, saygıdeğer ustad ma. Estağfurullah. Gird ma, büyük ma. Estağfurullah. Yanî etiranay vaj gerçekten de ma Zazê pîyawa yanî. Gerçekten Zazalar en rind şekil yanî sunmuş kin. Yakup abi qusurun bene binik Zaza kene tîmyana. Gerçekten de tîmon ma qal kin. Ma qal kin, tabii ki de ma qal kin. Yanî Zazaları, Zazon ma. Hatta naka gerçekten de ki Zazon nişnasnin, yani doğru dürüst nişnasnin. Ma hey yenî, hey yenî hem şovu oldu, hem programı oldu, hem de Zazaların tanıtması oldu. Etiyara saygıdeğer başkan ma Murat Bukan. Emek kum geçmiş biyo, hemin rê sonsuz teşekkür keno, saygıdeğer müzisyen ma untiyay, xoce ma untiyay, pîl ma untiyay, lewnon pîlon xu desa, qijon xu çima, etiyara eyo silom qaylo bikir. Tiyara Xeylan köyü muhtarı, eski muhtar Hasan abi. Hasan Keçiören, Davut Keçiören. Gerçekten mi yi şinasne, Allah yîna razî, zaf değerli yo însan. Bütün Zaza halkı sarî ser, çimun ser ma o. İnşallah en iyi şekilde Yakup abi, zaten yo tek ma guerûntî nîbîn de ma çiqa. Estağfurullah, estağfurullah. Ma çiqa yanî ma vaj ma sanatçı, lewnon tu desa. Estağfurullah. Gerçekten Allah hayırlı ki, uğurlu ki o Zaza TV, program tuz, lewnon tu desa, emek tur sağlık inşallah. Estağfurullah, lewnon birê xu çima. Keremek. Eka ti honê xêr ome, Zaza Televîzyonî wayîrî Federasyon Başkanı Murat Bukan. Murat Bukan, Murat Bukan ma zaten ilk new vejîya ew çarnaton takip keno. Yanî gönüllü o gerçekten de. Zaf sere hes keno, Allah tera razî b. Yanî vay yo gurî kena xu ke yo gurî ver, Allah tera razî b yanî be. Yanî İnşallah daha weş zîyên, Homa biyarûrî. Yanî Federasyon Başkanı û televîzyon kurucusu Federasyon Başkanı Sayın Murat Bukan. Aynen. Murat Bakan'ı siyarî ci silom keno inşallah. Bukan o ekîbî, pa ekîbî yi ra. Tabii ki de. Heme sarî çimun ma yê. Allah yîna razî b. Sarî çimun ser lewnon tu dest. Allah tera. Teşekkür ken. Allah razî b. Elhamdülillah, çok şükür. Xarpêt heyonita. Vallahi Allah razî b. Xarpêt hetonetîya hol b inşallah. Ma omet vizîr, yanî en çi tu inşallah tu ma layîq dî. İnşallah ma şima rê bên layîq. Ya tabii şima layîq la, şima çi layîq? Allah şima razî b. Dîyeron von, şima qey zon xo hê xewtên, şima hê mücadele kên. Dîyero, etura vaj ma dîyero von tabii ki de, gerçi de başkan ma kot gure newin. Ez qayla kodaman abi ma is, iş adam ma is, heme Bingöl de yanî tanıdık mi çênê bî mesela. Ez zaf qaylo başkan ma destek bidê başkan ma. Ez qaylo ma bi daha corind, daha güzel programlar inşallah wa bikir. İnşallah. Allah yar ve yardımcı hemin inşallah, ma iste hemin inşallah. Sarî çimon ser, ti honê xêr omê biro. Sarî çimon ser, eyvallah. Allah razı olsun. Gelê mîyemonon, biron, wayon, hevalon, dîyerbaz ma diyîn, mi goma bîn va şima ra, wayêkê ma wa delal a, kênekê ma wa delal a, Xarpêt de omîya, lome yaz Mursîme, ez ika ay vênena ci, az yena mar dîyerêka weş vona ya vona, waya Mursîme, xuşka Mursîme, bi xu kurmanc a, xuşka Mursîme. Suat dîyerê yavaş. Mikrofonu al. Sahne senin, mikrofon kızımızın. Hadi. Bülbül sesli Mursîme, bülbül sesli. Gelmiş bahar, geçmiş yazlar, neyleyim? Dinleyin derdimi dağlar, söyleyeyim. Gelmiş bahar, geçmiş yazlar, neyleyim? Dinleyin derdimi dağlar, söyleyeyim. O yardan bir haber verin, öleyim. Valla valla öleyim, billa billa öleyim. Valla valla. O yar Yeğenimin sesine sağlık. Teşekkür ediyorum. Yeğenimin sesine sağlık. Heta bîna gundê Melê wextê rezan. Mi go şeve di gonana li nav pezan. Heta bîna gundê Melê wextê rezan. Mi go şeve di gonana li nav pezan. Ez ê te birevînim lê lê şevka rezan, were were lê esmerê, were were lê dîlberê, were were. Oy, saeta te xweş be. Spas. Vay, saeta te xweş be. Xwişka Mursîme. Tu bi xêr hatî li Xarpêtê heyanê Solaxan. Ser çavan. Duruma te çawan e xwişka delal? Baş e, tu çawan î mamoste? Xwarzê min. Têm çavê xwarzê xwe, tu dîsa bi xêr hatî, tu ser çavan ra hatî. Spas dikim, ser çavê te xweş. Tu dixwazî kurmancî yan tirkî em mijûl bin? Tirkî, kurmancî ferq nake. Ferq nake. Zazakî nizanê? Na, nizanim. Tu nizanî? Zazakî nizanim. He. Tu tenê hatî, tu û bavê xwe hûn hev ra hatin? Ez û bavê xwe hatim. Mehmed li vir e? Erê, li ku ye? Mehmed, tu bi xêr hatî, Mehmed. Ser çavan ra hatî. O defterliği buraya al baba. Tamam, tamam. Evet. Mursime yeğenim, hoş geldin tekrar. Hoş bulduk abi. Nasılsın? İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Allah razı olsun. Sağ ol yeğenim. Bu arada programını gerçekten sürekli takip ediyorum. İzliyor musun? Doğru söyle. Vallahi izliyoruz Evet. sürekli. Babam da zaten seviyor kanalı. Babam benim hayranım zaten. Aynen öyle, izliyoruz. Yani güzel bir program yapıyorsun. Güzel bir önderlik yapıyorsun, Sağ olun, yeğenim. bazı çalışmalara. Teşekkür ediyorum. Gerçekten tebrik ediyorum. Zaten seni ayrıyeten çok seviyoruz. Allah razı olsun yeğenim. Yıllardır da tanıyorum. Evet. Yani bizi buraya davet ettiğin için de çok teşekkür ediyorum. Ben size teşekkür ettim. Aslını sorarsan ben yeğenime ve Ferhat kardeşime çok çok ama çok teşekkür ettim. Siz de beni kırmadınız, geldiniz. Heyecan var mı yeğenim sende? Yok vallahi yok baba, heyecan yok. Ama ses tonun güzel. Teşekkür ediyorum. Çok güzel çünkü seninle kaç sefer biz programa geldik? Abi vallahi herhalde bir üç dört kez denk geldik. Üç dört sefer geldiniz. Evet. Siz de bizim salona geldiniz. Evet, geldik. Oradan tanıyordum. Ancak sıra size geldi. Yemin ediyorum. O kadar yoğun sanatçı ekibi vardı ki. Yine de çok teşekkür ediyoruz. Ben teşekkür ediyorum. Bizi davet ettiğin için. Güzel kızıma, güzel yeğenime Allah seni var etsin, Allah seni bağışlasın, seni ailene bağışlasın diyorum. Çok teşekkür ederim. Oldu mu? Allah razı olsun cümlemize. Ay güzel kardeşim, sen de sağ olun. Evet. Ferhat, ti çik vatên qirban? Ez çî vanan, şarkı ma Zazey ma ha yenê. Yıllar mes, Allah qijin hemin hemin, Allah tur verdir. Qarşî pilon med, ez zaf huzur xu wazeno. Estağfurullah. Şiya o roj, vallahi Zaza TV kî mi nîqefilîyon zaten. A kênê mi wext mekteb yan çizgi film kena, pit mi daha 1,5 yaşında. Ser û nîm. Şarkı tu sürekli vejîyena. Ser û nîm, va ser û nîm. Ser û nîm, e, ser û nîm. Şarkı tu vejîyena, dormalê xu gêron, yani tava çinik dest bigir. Govend kekon, daha kralık, espê huyen ewnîyen tera. Allah tur ver qirban. Allah razî, Allah qijin hemin eka tesîr ver. Ewa diyena çarşu hana derberon gêrena, tirkî vaj wa, way miz, wa yeğenê miz fon biker. Çarşıya çıktığım zaman öyle çocuklar annelerin yanında gördüğü zaman, "Ha, ma heyên, ma heyên, ha, ma heyên, ma heyên." Aynen. Öyle. Gerçekten de yani öyle oluyor. Evet. Yani değil burada yani her yerde Avrupa'da, Avrupa'ya kadar yani gerçekten de parça. Allah razı olsun, biliyorum. Her yerde yani ismini vermiş. Allah senden razı olsun. Gerçekten Zazaları en güzel şekilde yani hitap edecek tek insan. Sağ ol, sağ ol. Onca sanatçı abilerimiz var. Özür diliyorum yani kimseyi rencide etmek değil, kötülemek amacıyla da söylemiyorum. Ama Zazaları gerçekten ben kendi adıma konuşuyorum. en iyi temsil eden bir kişi varsa Yakup Koçak'tır. Ya, bütün Zaza sanatçılarımız temsil ediyorlar aslını sorarsan. Bütün Zaza sanatçılarımız güzel okuyorlar, ana diline hizmet ediyorlar, katkıda bulunuyorlar. Benimki de nedir biliyor musun? Benim her zaman havada düşüyor, tavada pişiyor. Hatırlıyor musun? Ben küçükken bile ben senin yanındaydım. Yani ben küçüklükten beri zaten yani bu sevgim zaten oradan kaynaklanıyor. Sağ ol. Yani qiştî xo ra nat ewna cê tu ra wo. Gerçekten yani heskerdiş tu farklı yo. Etya Zazun yani şarkıcı ma Zazun ma zaf mesela. Gerçekten yani Zaza sanatçılarımız çok. Bunun için gerçekten hani insanların imkan dediği bir şey var. Hani o kadar kodaman abilerimiz var, zengin abilerimiz var. Kimse yanlış anlamasın, özür diliyorum. Hani istiyoruz ki her biri bu sanatçıların elinden tutsun. Yani Zazaları daha güzel bir şekilde temsil edebilmek için. Odur, onların düğünlerine gidiyoruz, daha bizi sırtına mı alsınlar yani? Yok, onu demek istemiyorum. Odur. Ben demek istediğim hani Zazaların düğünlerine gidiyoruz, para kazanıyoruz. Bak sen de gidiyorsun, Muslime sen de gidiyorsun, değil mi? Bu halkın bize vermiş olduğu en büyük destek, bizleri programlarına götürüyorlar, bize para kazandırıyorlar, değil mi kardeşim? Tabii ki de. Ama ben diyeyim ki, ya her şeyi bize versinler. Her şey verdikleri zaman ben de çalışmak ihtiyacını duymam ki. Otururum, derim bana para versin. Öyle bir dünya yok. Aynen. Çalışacaksın, şarkı söyleyeceksin, düğünlerine gideceksin. Onlar da sana para verir. İşte sana büyük katkı bu yani. Allah razı olsun. Evet. Gerçekten tüm özel günlerde sünnet, nişan, kına, asker uğurlaması olsun, düğünleri olsun. Ben olayım, Elazığ'dayım ben zaten, hani orada yani ekibim var, orada düğünlere, programlara çıkıyorum. Evet. Hatta Bingöl'e gelin buralara, yani kaç defa senin misafirin oldum, Allah razı olsun ilgi alakandan dolayı. Ne demek ya? Bütün abilerime diyorum, vokalist abilerim sağ olsunlar, var olsunlar. Gerçekten de ben kaç defa geldim, misafirin oldum. Yani diyecek bir söz bulamıyorum. Yani çok mahcup oluyorum size karşı. Valla, Nursima bacım da aynı şekilde Elazığ'da. Mursime şahittir. Bir gün bizim salona geldi. Programı hepsini sana teslim ettim, değil mi yeğenim? Evet, evet, öyleydi Yakup abi. Dedim ki misafirdir, gelmiş, ses cihazlarını en güzel şekilde ayarlıyorsunuz. Bu kızımız burada en güzel şekilde program yapacak. Elazığ'a gittiği zaman diyecek ki, "Ya Yakup abi ne kadar iyi bir insan." Anlatıyordun, değil mi? Anlatıyordu, doğrudur. Gerçekten anlatıyordu, ben şahitim. Gittik, adam hiç okumadan programı bize verdi, biz yaptık. Konuş. Kesinlikle öyle. Ben buraya geçen sene ilk defa geldim programa. Yani gerçekten misafirperverliğin harikaydı zaten. Söylemeye gerek yok. Seni de bekliyoruz biz. Elazığ'a geldiğin zaman da yani başımızın gözümüzün üstüne. Allah razı olsun. Ben, Allah razı. Ben nereye gitmişsem bana hürmet etmişler, bana saygı duymuşlar. Yeğenim, sizin de salon vardı o zaman. Baban tutmuştu. Ben de kaç sefer geldim orada. Aynı şekilde bana o misafirperverliği yaptınız. Tew kênekê, tew kênekê, tew kênekê hûn rindikê. Ez ha yena tu wazena. Mirad ma Allah bikir, he? Heh, tamam. Ana diyereka Zazakî vaj. Aho! Tew kênekê, tew kênekê, tew kêneka hûn rindikê. Tew kênekê, tew kênekê, tew kêneka hûn rindikê. Ez ha yena tu wazena, miradê ma Allay bikê. Ez ha yena tu wazena, miradê ma Homay bikê. Tew kênekê, tew kênekê, tew kêneka çi rindikê. Ez ha yena tu wazena, miradê ma Homay bikê. Suade mi dir vaj. Tew kênekê nêmîrona, ti çi rind a ez nêzona. Tew kênekê nêmîrona, ti çi rind a ez nêzona. Ez hayena tu wazena, qeder ma zî Allay bike. Ez hayena tu wazena, qeder ma zî Allay bike. Tew kênekê, tew kênekê, tew kêneka çi rindikê. Tew kênekê, tew kênekê, tew kêneka çi rindikê. Ez hayena tu wazena, miradê ma Homay bike. Ez hayena tu wazena, miradê ma Homay bike. Ağzına sağlık Gökhan abi, süper. Senin de yeğenim. Saet weş. Eyvallah. İşte ez enay vano. Von se? Ez işte enay vano. Von se? Vano zazê ma gerçekten de hani açık ve net vano yani. Küçüğü alınmış, alınmış nîyo yani. Herkes rê özür xo wazeno. Yakup Koçak farkı ano işte. Yo, ma hende ki Diyarbaz pîl nê, Mursime kardeşim. Yeğenim, o kadar büyük bir sanatçı değilim yani. Hayır, değilim. Hani mahalli sanatçıyız. Yani abi, mahalli sanatçıyız. Senin emeklerin var, kliplerin var, var, yaptığın besteler var. Var. Bunlar var. Bunlara da yani yer vermemiz lazım, söylememiz lazım. Sağ ol. Sonuçta yıllardır bu işi yapıyorsun. Evet, yapıyorum. Yıllardır bu işe emek veriyorsun. Evet. Yani o yüzden çok değerlisin. Teşekkür ederim. Çok seviyoruz seni. Sağ olun. Baş tacısın benim güzel yeğenim. Teşekkür ediyorum. Baş tacısın. Allah seni bağışlasın. Ya bu arada Zazaca konuşamıyorum. Kürtçe biliyorum ama Zazacayı da biraz az çok anlıyorum yani. O kadar Zazaların içindeyim yani. Şey değilim, uzak değilim ama sadece konuşamıyorum, çeviremiyorum, söyleyemiyorum. Ya benim güzel yeğenim, biz Zazayız, niye biz Kürtçe? Ez Kurmancî awa fesih mecul dibim, hûn çawa nizanin Zazakî? Tu Xarpêtê rûnanî? Zaten yani. Kurmancî mecul be. Kurmancî mecul. Tu Xarpêtê rûnanî? Ez rûn didim. Pekî Xarpêtê de Zaza hene tune? Hene. Pekî te qe mereq nekir, te nego ya ez zî parî Zazakî bielimim yanî? Ya, zanim, cînarê mi jî Zazan in, epey Zaza hene. Ama yani nakeve ser zimanê mi. Tu zivanê dayika xwe zî xweş xeber nadî ha. Tu mîna tirkî kurmancî xeber nadî. Haya mi pê heyî. Ya aslında şey var, karşımdaki... Kurmancî micul be. Kurmancî micul be. Ben önce şöyle söyleyeyim. Söyle. Karşımdaki direkt hani biz ailede alıştık ya birbirimize Kürtçe konuşmaya. Serbest konuşuyoruz. Yani sende tek değil bu. Başka biri karşımda konuştuğu zaman ben kitleniyorum, Kürtçe konuşamıyorum ama biliyorum yani. Şimdi bu dili bize kim verdi? Bizi yaratan Allah. Allah bu dili vermişse, kulum kendi diline sahip çık. Ama sen şimdi Kürtsen, burada Kürtçe sohbet etmen benim hoşuma gidiyor. Çünkü ana dilindir. Ha, Türkçeyi hepimiz konuşuyoruz. Anlıyor musun? Ha, ne kadar dil bilsen o kadar hoş ama Ya zaten Zazaca'da, Kürtçe'de hepsi bizim dilimiz. Hepsi kardeş ama bir ana dil var yani. Zaten bugün Zazalara da çok teşekkür ediyorum. Ben kendilerinin düğünlerine çok fazla gidiyorum. Gitmişsin. Sürekli gidiyorum. Sağ ol. Yani onları da çok seviyorum. Zaten Zazalar ayrı bir misafirperverlikleri var. Ben ayrıca onu söyleyeyim. Çok seviyorum o açıdan. Yani gittiğimiz zaman ya bize çok iyiler, öyle söyleyeyim. Evet. Tabii Kürtler de öyle de hani biz Kürt olduğumuz için, benimsediğimiz için hani Zazalara gittiğimiz zaman hani farklı bir ortama girmiş gibi, farklı bir şey. Alkış yap. Zazalar kadim bir millettir. Kesinlikle öyle. Zazalar örf adetine sadıktır. Aynen öyle. Zazalar misafirperverdir. Zazalar çok da inattır. Onu da söyleyeyim sana. E abi, vallahi inat var. İnat var. Evet. Hatta bazen Nursime bacım diyor, böyle oturup konuşuyoruz, bazı konular tartışıyoruz. Zaza inadı diyor bana. İnat. Zaza inadı. Eğer o anda soğan yedi, inatı gider. Soğan bulamadığı zaman o inat devam eder. Söyleyeyim sana Ferhat, ana diyarê weş ma tu ra bîye biro. Evet. Cad wurs, cad qirban. Wit babê mi, birê mi. Ana şew diyena şarkı ma, birinci qita ma da, ikinci qita tu da. Çünkü yıllardır. Ferq nîken biro. Yıllardır ma ez, yani Yakup abidir, ana kelam gerçekten de ma tudir, yani düet keno. Sarê çimon ser. Estağfurullah. Kamera oca da bon kamera ra, Ferhat. Ha. serê ma. Mi xêr nedî qedir yara, zerveşena wez bermena. Mi xêr nedî dayê qedir yara, zerdejana wez bermena. Şew dîyena, şew dîyena, şewa tarî mirdîyena. Şew dîyena dayê, şew dîyena, şewa tarî mirdîyena. Ez nika ez hez yena, şew û roj ez xwu r bermena. Zertenika dayê lez qapyena, şew û roj ez xwu r helmyena. Tîş ha şina gil gazona, ya bermena vêr berona. Ez sekerî dayê zer hes kena, zer vêşena, Ferhat birayê ez vêşena. Tîj vejena gil kuyona, gul gêrena vêr berona. Tîj vejena sêr kuyona, gul gêrena vêr berona. Zergawra dayê lez hes kena, zerdejena wez bermena. Zergawra dayê lez xapyena, zerdejena wez bermena. Aho! Şew dîyena, şew dîyena, şewa tarî mirdîyena. Şew dîyena dayê, şew dîyena, şewa tarî mirdîyena. Zergawra dayê lez xapyena, zerdejena wez bermena. Zergawra dayê lez xapyena, zerdejena wez bermena. Saet weş o Ferhat, saet weş o qirban, saet weş o. Aferin tir. Allah tu weş wend qirban. Teşekkür kena, Allah tu ra razî b. En parçe tu wa. Parçe mi nîyo. Ama mi Sinan Taş ew onena, he. Sinan Taş, mi tu ra duymuş ki, yani mi r zaf bî mereq. Yani mi yıllardır enay vonu, yani Yakup abidir inşallah. Men duyet kerd. Allah tu ra razî, teşekkür ken. Eyvallah. Saygıdeğer ustet ma. Suat, Umut, Emre, Fikret Hoca, Baran abim de arkada. Ercan Hoca. Ercan abim, pardon, özür diliyorum. Ercan abim. Kameramanları ismini bilmediğim için çok özür diliyorum. Baş tacısınız Elazığ'dan. Nursiman'ın babası Mehmet Bey. Çok teşekkür ediyorum. Sanatçı arkadaşım Zahir Bey burada. Murat Çiftçi hocam da içeride. Sonsuz teşekkür ediyorum. Solanda böyle bir şeyle ağırlanmak kendi memleketinden geç 17 yıldır. Hotîye ser etîya ra vejîyawo. Qiştî mi zon Yakup abi. Ez zona. Kişî bîyo memleket xo programêko en newîn mi r zaf onur verejîw yanî. Tir teşekkür kena birê mi. Lew nona birê xo çima. Sağ ol. Eka, Mursime yeğenim. Şimdi büyük sanatçı, küçük sanatçı diye bir kaide yok. Yok abi öyle. Şarkı söyleyerek ekmeğini kazanan her kimse benim için sanatçıdır. Kesinlikle öyle. Çünkü şarkı söyleyerek ekmeğini kazanıyor ya. Sonuçta bir emek veriliyor. Emek yani, veriyor. Bir emek var. Evet. Vay niye o büyük sanatçı gelmedi? O ki Yakup Koçak. Ben mahalli sanatçıyım. Ferhat da mahalli sanatçı. Siz de mahalli sanatçısınız. Kesinlikle öyle. Bizim birbirimizden hiçbir üstünlük yok. Üstünlük ancak Allah'ın yolunda en çok ibadet eden kim, Allah katında üstün olur. Biz hepimiz kuluz. Amenna, amenna. Amenna. Eka gerçekten yani sanatçılık, yani ma nîvo ma sanatçı. Karşı tu de lele. Estağfurullah, aynen. Gerçekten şimdi Yakup abi, herkes yani şarkı von. Sarı çiman mi ser, elewnon pilon xu dest, elewnon qijon xu dest. Ez saygısızlık yani olarak yani kişi algılamış nîkör, kişi kötülemiş nîkör. Sanatçı est. Tamam, her şekilde sanatçı est. Ama ti gerçekten de farklı. Ti hem ortalık sanatçısı, bir de sen kalplerin sanatçısısın abi yani. Sağ ol, öyle. Biz ömrümüzü verdik baba. Ya sen gerçekten Orhan o kadar büyük değiliz benim yeğenim. Valla sen kendini öyle görüyorsun. Vallahi gerçekten de ben geçenlerde Belçika'yla konuştum. Arkadaşım vardı orada. Mi Belçika dir qisey kerd. Heval mi ma heyyenî, heyyenî müzîk xu kerd. Zerrê cade ra. Son ses. Mi va ti ceza wen, von sıkıntı çin, ez zaza, vona ceza xu dono. Sıkıntı çin ya. Yakup Koçak Belçika sokaklarında ma heyyenî, heyyenî. Estağfurullah, Allah razı olsun. Şimdi Mursime yeğenim. Ben yeğenime bir şey diyeyim. Hani bir sizden çok büyük olduğum için Kesinlikle tecrübelerim vardır abi. Tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Ses bülbül gibi olsun. Mesela senin sesin, Ferhat'ın sesi bülbül gibi olsa bir yere varılmaz. Kesinlikle. Nasıl varılır? Ancak siz birer eser yaparsınız, o eser halkın diline düşer, siz gündeme gelirsiniz. Kesinlikle öyle. Aksi takdirde onun bunun parçalarını söylemekle hiç kimse gündeme gelmez. Tabii ki de, tabii ki de. İbrahim Tatlıses'in parçalarını çok güzel söylüyorum. Adam gider İbrahim Tatlıses'ten dinler. Benden dinlemez ama ben Ma Heyîn parçasını yaptım. Herkes dinliyor mu? Bak nasıl zirvelere geldik. Belçika'ya kadar, yurt dışına kadar şu anda gerçekten de yani sana diyorum ya, Zazaları en güzel bir şekilde temsil eden bir şarkı. Gerçekten de en güzel şekilde tutulmuş bir yani. İnşallah Allah devamın nasip kero. Allah emir tu der kero, tu ma sare keyf kero Yusuf, inşallah. Halkımıza armağanımızdır Yusuf. Halkımıza armağanımızdır. Bir parça okutacağız, reklama gireceğiz. Müslüme yeğenimden bir parça alacağız. Ne okuyacağız? Biraz böyle bir hareketli yapalım. Bir tane Zazaca, Zazaca, he. Zazaca okuyacağım. Ay gözüm, aferin sana. Kusurlar varsa da affolsun şimdiden. Yo, yo, yoktur, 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 yok. Zazaca okuyorsun. He, Zazaca. Çak bir tane. Aferin. Alalım Müslüme yeğenimi. Müslüme yeğenimi alayım. Aho! Tu xêr omya gula mi, tu rojîya çimoy mi. Tu xêr omya gula mi, tu rojîya çimoy mi. Tu wazen ez bimirî, hina dinya dora mi. Tu wazen ez bimirî, hina dinya dora mi. Dayê ez xapînawa, bawo ez xapînawa. Dayê ez xapînawa, bawo ez xapînawa. Aho! Saet weş im, saet weş im, waya Mursîma. Tu zewkêna bedewa, tu xanima warê ma, tu çîçega baxçana, tu rindikê zazana, tu çîçega baxçana, tu rindikê zazana. Dayê ez xapînawa, bawo ez xapînawa. Dayê ez xapînawa, bawo ez xapînawa. Saet weş, saet weş, saet weş. Aho! Dadî Çolîg zaf derd o, fîsan sor û guzerd o, mi ra hes kerdo şar berdo, dayê ez qapînawa, mi ra hes kerdo şar berdo, babo ez qapînawa, dayê ez qapînawa, babo ez qapînawa, babo ez qapînawa, babo ez qapînawa. Çok teşekkür ediyorum. Ya Mursime, sen Zazaca da güzel okuyorsun, güzel yani. Abi valla kusurlar vardı, affola. Şimdi bu kadar. Zazaca bilmiyorsun ama bu kadar okumuşsun, ne kadar hoş değil mi Ferhat? Evet, ağzına yüreğine sağlık. Bilmediğin halde gerçekten yani, güzel yani. Nursima bacım. Yani şöyle bir şey de var, hani bilmiyorum ama öğrenmeye de çalışıyorum bir yerde. Ya o yeter, alkış yap. İşte o gayret. Teşekkür ediyorum. Ağzına yüreğine sağlık bacım. Gerçekten hani Zazaca bilmiyor ama Zazaca şarkı okuyor. Valla sesi aynı Şerefettin yaylasının suyu nasıl böyle harıl akıyor ya. Aynen. İnsanın. Abi vallahi yaylaya da görmedim ama. Allah şahittir, ses tonun mükemmel yani. Teşekkür ediyorum abi, Allah razı olsun. Ağzına yüreğine sağlık. Yüksek böyle tok bir sesin var senin. Gayret, gayret hemişir böz yani. Gayret her şeye yeterdir. Yeğenimi ben 3-4 yıl evvelden tanıyorum. Ses tonu çok güzel. Hatta ben gelip burada da söyledim. Dedim Mehmet abinin kızı sesi çok güzel. Teşekkür ediyorum abi, Allah razı olsun. Kendisi de güzel, prenses gibi yani, değil mi? Teşekkür ediyorum abi. Aynen. Allah bahtını da güzel etsin. Yüzünün güzelliği gibi kaderi de güzel olur inşallah. Evet. Biz, Yusuf yönetmen diyor ki reklama girelim. Reklam da bayan sesinden daha hoş olur. Sesiyle, bayan sesiyle daha hoş olur. Mursime yeğenim desin. Oraya bak. Ne diyoruz? Reklamlar. Evet.